Hola a todos, ¿cómo están? Estamos aquí en otro video que vamos a jugar rubby. Este juego bien raro que voy a ver, que voy a jugar. No me digas, ok. Obviamente ya lo he jugado. Quiero que mi máxima puntuación es de 4 minutos y 11 segundos. ¿Y de qué trata ese juego? Y como ven, tengo casi todos los personajes desbloqueados, solo me faltan esos 3. Y los que vienen con el juego, con el juego son estos. Este mono, por decirlo así, el original, el hermano, el ave de Twitter y Red de Angry Birds. Yo voy a utilizar el primerito. ¿Qué se trata? De esto. Sí, de eso es lo que se trata, de mover el dedo. Bueno, como ustedes no lo ven, no lo sé. Pero se tratan de mover el dedo. En la pantalla se mueve. Y si lo soltamos, se pierde. Y mientras más capturamos, más puntos conseguimos. Y con esos puntos se pueden comprar personajes. Como ven, esto es lo que he comprado. Que cuchu, bueno. Y esos son los únicos que me faltan. Ok. Y te voy a enseñar el modo más fácil, que ese sí me costó mucho porque tengo que aguantar 10 minutos y perder como unas 3 veces, casi terminando. Se voy a enseñar. ¿Tú crees que puedes derrotarme, por decir así? Ok. Uy. Pero 10 minutos, eso ya es demasiado. Creo que tienen un poco estresante. Que no sea tanto mover el dedo, pero si lo desplegas viene y pierdes y tienes que comenzar desde el principio. Ese es el problema. Y lo raro es que yo pensaba que iba a haber un segundo capítulo, pero no. Ahí se acaba. Después de que no te agarras a una botella de caricia, se acaba el juego. Ok, también se puede jugar en los jugadores, así que como no tengo nada de jugar con mi mismo dedo. Y yo creo que se llena aguante más. Es raro. Voy a dejar el video hasta acá. Yo sé que es muy cortito, pero no hay más del juego. Espero que les haya gustado. Aquí está la próxima. Dejen su like. Adiós.